No, mi por come hopi, no. Bo ya, mi por come. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon nochi, personal aki na Hulanda, bon tardi personal na Kòrsou. Esnan ka tende mi bista wei den background, ora ku nos a kuminsá ku mi no por kome ora aki, ya boso sa ku mi no a kome ainda, p'esei kaya ta kaya ta poko ral. Ya bo ta bisa ku papia ku kens den background ora ku nos tabata kuminsando. Ey, kon ta? Kòw bai? Wèlkòm, bon bini. Danki ku bo ta huntu ku nos un bes mas riba bo plataforma Entrevista ku Bo sa ku ta e plataforma ku tin kaya dominá. Si bo no wòrdu entrevistá aki nanan, ta nifiká ku tin kos ku bo, ku nos, ta ku bo tin problema ora ei. Nos ta kontentu di por sirbi bo un bes mas, kontentu di por ta den bo kas, riba bo telefòn, den bo outo, i nos ta kontentu ku nos por kòmbersá ku un hòmber mas awe ku nos sa ku ta un eminensia den e parti polítiko i hopi kos ku e bisa ta sali asina tambe pa loke ta trata polítika na Kòrsou. Na mi bisa mesora, na mi wak si nèt te i kaba, nèt no te ainda, pero nèt e kòrda riba e fly di mañan pa mi. Awe nos ta kòmbersá ku señor Anthony Godett i mañan ku Dios kier nos ta kòmbersá ku señora Giselle McWilliam, kende ta parlamentario pa partido man, ke mende dianan aki tambe ta dianan ku nos ta kargá ku informashon pa abo. Danki ku bo ta sigui ku nos, danki ku semper bai bo ta laga nos ta esun ku ta informá bo. Kòrda eshonan, obviamente tende ku boso no tin notisia we, nos no tin notisia. Nos tin plataforma ku ta na bo entrevista, nos ta na bo un kontenido kaminda nos por bai mas amplio den sierto topiko ku nos invitadonan. Ke mende no kompará ni no komprendé ku nos ta duna notisia. Notisia mi ta konsehá bo kumpra korant tur dia, mi ta konsehá bo skucha radio, wak e boletinnan na televishon, anto banda di eseinan bo ta haña e informashonnan mas amplio serka nos. Nos ta komplementá e totalidat di informashon pa nos dushi hendenan. Anto desei, Mi ta yama un danki di kurason, kurason, kurason. Laga mi bisa bo presis, presis kuantu. Pa mi no bisa bo kos robes, mi ta busk'é leu hopi lia akinanan. Mi ta gradisido inmensamente aparte na e koleganan ku ta yuda ku nos ta hasi e tur e transmisionnan aki posibel. Ey, si bo san a mañana mingo ta Tico Vos ta den aire no, skibi den e komentarionan ku Javier di danki ke ta hasi e kos aki tur dia pa nos. Paso tin ora asina druk mi di Tico ta chance di kombersa ku otro pero sigur mi ta apresia inmensamente e inzet di nos amigo Tico Vos tur tur santu dia. Net ora bo ta buska un kos bo no ta ñele no pero na mi wak un rato asina aki. Sí, e teki. Danki na e 3755 hendenan ku ta follow nos página, un plataforma kaminda ku nos no tin sèn pa paga salario, nos no tin sèn pa paga e internet di kas pa otro traha, nos no tin sèn pa paga nada, nos mes tin kuma nos computer wak nos a sinta saka den otro pa nos por hasi kos tur dia, pero asina mes 13000 hende ta sigui nos fielmente, 3788 hende ta sigui nos fielmente riba plataforma aki. Entonces, sin konta esnan ku ta sigui bo, pero di mes nan no ta laga bo sa ku nan ta sigui paso bo mes a e kos un tiki teknisch pa nan. Anto ya, bo ta mira no, awor aki den e ultimo luna aki tin 103 mil hende, 328 hende ku a pasa serka nos den e ultimo luna aki, 11 di mei pa 7 di yüni ke men di. Bo no di skonde paso nos ta mira ele. Promé ku nos a introdusí nos invitado, laga mi gradisí nos sponsor. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nan awe ta dia di opa ku oma ke men di permití e reina di kas bai ariba. E reinanan anto, anto di nos por ranka sali si bo no ta teniendo e yorá di soño den background. Laga nos kuminsá, nos invitado ta ei kaba, señor Anthony Godet. Anto, kon ta? Bon, bon, bon. Bon nochi, banda Javier. Danki pa e oportunidat. Ayo banda nan nos ta den e mood Pa aki kuater, sinku ora e partido tan esperá di futbòl kuminsá. Kaminda Kòrsou lo bai gana di Guatemala pa sigui pasa pa bai Panamá pa sigui yega finalmente Qatar pa promé bia den Kampeonato Mundial di Futbòl bandera di Kòrsou waya ayanan na Qatar. Sí, sigur, sigur. Ban spera ku nos dal lokual ku nos tin ku dal aki, nan bisa dal kita Anto pa nos sigui. Un aprecio inmenso pa e organisacion FFK cu ta haciendo tur loke ta na alcance pa asina nos por sigui tin exito den futbol. Mi ta kere ta un cos di aplaudi sigur, Anthony. Correcto, for di tempo di señor Jean Francisca cu a cuminsa soña y poco poco pero un dia su soño ta bira realidad. Te ta e pionero E a kere den e proyekto aki i awoki señor Elhage ku ta presidente di FFK a kontinuá i ban spera ku e logra pa finalmente e bandera amblou ku el waya ai na Qatar. Mi ta spera ku nos hendenan aki rato nos tur pone nos bandera di Kòrsou riba nos Facebook pa asina nos ta solidario ku e selekshon di Kòrsou. Carlton, m'a mira bo den komentario kinanan kalke kos, segun ku nos ta bai Kuminda bo ruman pa nos bis'é ku nos tin manera un seis siman e ke no ta kontestá WhatsApp. Mi sa dikon Carlos. Abo sa dikon Carlos Mondeo no ta kontestá WhatsApp na Anthony? No, no. Pero e ta un tremendo animadó i e ta yuda hopi bon kaminda e ta laborá i mi ta kere e tin su su hendenan ku ta siguié. No, esaki ta Carlos. Carlos esaki ta yu hòmber, no ta Cali. Ah, ma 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 kere, ma kere. Pero um, e ta un bon notisia sí. pa, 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 pa su ruman, pa ka, pa e tata, que men pronto do tu bai tin mihor notisia. Pronto en bo, en bo dek mas, no? Pronto digo sali vintosa que dos. Correcto, correcto, pero um, mi te quiero te sima aquí, um, tu simulacro ta, ta hecho. Sí, sigur, sigur. Ban spera cuanto a mi ta contento di tende y mira un cara nobo joven cu lo bai ta aki na Hulanda. Mi ta spera tur cos cristalisá pasobra. Nos tin mester di dje aki na Hulanda. Nos tin kuater aña práktikamente ku nos biba na Hulanda. Mi ta konsiderá ku nos tabata tin un gèfment kaminda nos por a yega sa fásil serka dje. Pues mi ta spera ku lo bin kambio den. Segun mi e promé hende ku a trese e kambio aki antes tabata bou di bo, Maurice Adriaans. Korekto, korekto. Bo, bo ami bon bou di um, Frente Obrero, Maurice Adriaans tabata um, esun ku ta a habi porta di Cas Antillas i tambe no lubida señor Chon Santiago ku apesar ku tabata um, waarnemend e tambe a duna su parti pa yu Kòrsounan por a yega nan kas i awor aki ku ta kas di Kòrsou, lamentablemente bèrdat ku nan por bis'é Am Javier e porta tabata será pero ya ta e manera di atendé di sierto partido ku nos hendenan a duna e resultado einan pero ban spera bèrdat un hoben na kaminda, un hoben ku den kaso aki ta den enseñansa ke men e sa kon pa traspasá su pensamentunan i apseptá Yu di Kòrsou den e kas di Kòrsou pa asina nan sinti ku apesar nan ta na Hulanda leu fe kas, nan ta den kas aki na Kòrsou. Ta imaginá bo ku entrevista ku nunka yega kas di Kòrsou, no? Imaginá bo. Kon nan straño, kon nan straño ku ku un hende no por komprendé, pero ta ora bo ta bo ta den órbita tipo di kosnan asina por sosodé. Sí, sigur, sigur. E ba riba e tópikonan ku ta hungando mas, so nos tin nèt awor aki 40 minüt, 50 minüt pa nos terminá pasobra próksimo programa tin un kuminsá. Anthony, loke ku sigur tur hende a di dje awe ta e reunion ku tabatin den Staten ku tabata relashoná ku 12.5% di entrega ei pa ámtenarnan. Kon abo ta mira e kos aki? E ta algu ku e lei lo kristalisá? No, pero awe tabatin esun di direktornan i kompanianan aliá na na gobièrnu i kua gobièrnu ta supsidiá. E lei no tabata bon reglá i Partido Kemp pa medio di su lider frakshon, señor Michelangelo Martinez, a hasi su trabou, a hasi e preguntanan i a rekomendá Parlamento pa laga e asuntu aki bai un tratamentu mas despues ku minister a kontestá den su memorie van antwoord. Anto a base di lokual entre otro lider fraccion di Kemp a bin dilanti kuné, den kaso aki voorzitter korektamente a bisa ku e mester bai bek un lezing pa sigui kaba di definí i Den kaso aki señor Cooper tambe a bin ku un bon un bon aserkamentu ku men gobièrnu wou na beurt pa kontestá rápido so bo tin un spada di Damocles ta kologá riba bo kabes kaminda promé ku 18 di yüni mes tin un desishon pa risibí e di dos tranche for di Hulanda i ban spera ku gobièrnu tuma e responsabilidat i kontestá e preguntanan. Hopi lie manda nan bek pa parlamento pa finalmente parlamento den reunion publico caminda decision por a tuma, tuma e decision necesario pa asina ki nos sigui cambia. E ley manera ta riba mesa awoki e no ta bon, e ta no democratico y e ta contra tambe di protocol articulo uno di derechonan humano. Sí. Segun mi Cooper su, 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 loke el a pidi ta pa, entre otro, pa gobierno contesta mas rapido posibel, toch? Correcto, so bo tin gobierno contesta caba am dia 4 di mei, ta siman pasa, den asina yama memoria van antwoord, ke men enan el a contesta e fraccionnan cu a haci pregunta caba, pero enan nan gobierno a keda debe algun documento. Algun kontesta gobièrnu primintí di esaknan nan no a hasi nan i awe a bini algun pregunta adishonal i a bai esei señor Cooper korektamente a bisa nos no ta aprobá e verslag aki ainda bai bèk si e gobièrnu gobièrnu hasi bo trabou so abo hoki den den default ku parlamento hasi lier kontestá pa bo kai na tempu pa promé ku 18 yüni ora Rijksministerraad reuní si of no riba tranche pa pa Kòrsou, pa finalmente di aki banda nos a kla anto aya banda ora ei wak kiko e desishon ta kai di 18 den Rijksministerraad. Si. Loke gana mi atencion ta cu fraccion di Kamer ta dilanti tambe ta cu e e citeertitel ta papia di e prome tranche anto e ley ta papia di dos tranche. Koke el a e ta el bo sa a pone ke e ta confuso. Ami tambe mi a tende señor Martinez bisha cu mi di hepa Ta tin un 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 casi casi bo bisa tin un cos con dia ki un camino cu nos un cay riba dje. Correcto, mi tambe keda hopi hopi bon bon con bisa asombra con lider fraccion, lider politico di KEM a a mustra dedo riba e e e parti es e citeer titel. Fuera bo lesa e e sitel titel, bo ta bisa bon di kuantu tranche Kòrsou a risibí kaba di di gobièrnu hulandes. Esaki ta e promé tranche, anto a bai esei nos ta wak kiko gobièrnu a kontestá ku ta promé, di dos òf di tres tranche ku men akinan un hopi bon punto asertá di lider frashon di KEM, Michelangelo Martinez. Awor, awor, um, Madame, digo. Oh. Um, Anthony, ora ku nos be korta, so segun ami nos ta papiando ya pa un aña algu kaba ku nos den pandemia di korta, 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 korta. Abo di eksperiencia di gobernashon, kiko ki ta hasi ku kada gobièrnu ku nos keda korta of kada pais ku nos keda korta asina aki? Bon, mi ta kòrda tempu di Gijs de Vries, e pashènt ta riba kama, el a kòrta kòrta, yega na wesu, ora el kaba di kòrta hasi operashon, e pashènt a falesé tòg, anto un éksodo di hendenan ku ta ku tabata traha den ambtenarij aki na Kòrsou a bai Hulanda i nunka mas a regresá Kòrsou. Awor aki, si bo mira bon den bijlage uno, bijlage dos, bijlage tres di e lei, e den tin e vennootschappennan, E den tin e fundashonnan, e den tin tambe sobrá kompanianan di gobièrnu di Kòrsou. Total, gobièrnu ta regalá nan, gobièrnu ta duna nan 377 mion florin na supsidio òf na na overdracht. Anto den e kaso aki e pregunta korektamente tambe ku Martínez señor Michelangelo Martínez a hasi ta kuantu di e 377 mion florin aki ta bai na paga den e kaso aki empleadonan públiko òf esnan ku ta traha via vennootskappen òf den e stichtingnan anan menshoná. Pero akinan tambe Javier esnan ku ta wak nos, gobièrnu a pone den bijlage un, dos, tres un kantidat di fundashonnan, fundashonnan ku ami ora m'a mira e lista ta fundashonnan ku pa pone bia den mi 30 aña den politika ku m'a mira e fundashonnan aki ku nan ta eksistí i ta risibí supsidio di parti di gobièrnu i p'esei tambe korektamente señor Martinez a hasi puntra ku nan ta inskribí na Kámara di Komèrsio anto sa warda e kontesta di gobièrnu di Kòrsou anto e ora nos ta bai drenta den sistema di Kámara di Komèrsio pa wak ken ta direktor, ken ta aandeelhouder, ken ta miembro di direktiva, etcetera, etcetera, i kiko ta e meta di e fundashon en kuestion. Anto esei ta bira hopi, hopi interesante. Pero ta danki Dios Partido KEM a bini den Parlamento awoki ku tipo di preguntanan asina, opservashonnan asina por wòrdu hasi. Awe minta esun ku a sigui show ta señor Martinez y nos por ribra Javier ora señor Martinez a caba di papia no tin animo mas pa demas miembronan pa nan haci pregunta kimen señor Martinez a prepara hopi bon anto mi ta kere esey e tin ki sigui haci pa bin dilanti bisa pueblo mi ta aki mi ta taba pota bos den parlamento y conta cu mi ta sen pa mi lo wak tur cos pa bosnan pa cosnan cana bon pa bosnan por hala lo sea manera e lema di campaña di KEM tabata durante ultimo eleccion. Sí, mi tin cu bisa bo cu mi ta buscando den documento den fundacionnan, mi ta keda cla, mi tin apelacion na presidente di parlamento pa e sistema cu ta pone documento riba. Den bijlage, den bijlage 12 ta. Sí, den mi ta, pero e, e sistema cu website tin cada un otro, E ta difícil bo lesa, e ta, e ta vriendelijk pa bo por lesa. Bo mester tin e documento, bo ta bira ban koe bai ele, anto habia les'é. E ta mas vriendelijk pa bo por lesa asin. Dus, Ok, ok, ok. e website di parlamento pa nan por tene cuenta cu esey. Awor, bo a menciona awor di e, e diferente um, fundacionnan aki. Bo sa, um, ki esa maña ki nan caminda ta bisa di Stichting Elektra Blauw, Stichting Rooms-Katholiek Schoolbestuur, Stichting Onderwijs, Zevendaagse Adventisten. Esei? Sí, ja, esei ta entre otro a kosnan ku bo tin promé bia. Bo tin tambe ku riba e lista enanan bo tin Kas di Kultura ku gobièrnu a a sera. Bo tin e Landswegenfonds ku te bou e ta Promé ku yega vennootschap enan tambe den kaso e Landswegenfonds no ta eksistí mas, gobièrnu aktual a kibra e e Landswegenfonds aki, e bai esei nos paña e resultado ku kayanan ta den un situashon desastroso den e pais aki. Awor, bo sa e kos bo ta bisa aki di e diferente fundashonnan, Mi sa ta dikon, dikon ta tarda pa nos por atende e koki. Mi ta bo tarda pasobra 2014 mi ta tin un entrevista, mi ta kòrda ku e tempu ei ex parlamentario Cleopa. El a bisa mi ku mester bai wak kon ta hasi pa fisher sierto fundashonnan ku ta hesèn, tur tin mesun meta òf diferente mesun meta. Fisher nan huntu pa nos por atendé ku ei. Tin un manera ku nos por yega nan realmente, señor Godett? Korekto, basta ku e gobièrnu ke, e ta merge nan, anto den e kaso aki bo di Praga ta hopi interes partikular tin, privá, i ta lanta un fundashon i bèrdat hopi nan tin mesun meta pero tòg no ta uni pasobra e nan e spuling ta bira dun, anto kada ken ke kome for lokual gobièrnu ta duna, mi ta kere a base lokual tin riba mesa awoki lo bai tin kòrtamentu den algun de fundashonnan aki, pero un bia mas gobierno ta hay tur informashon serka e direktornan òf e hunta di komisario di e fundashonnan akinan òf yama nan direktiva, anto a bai esei gobierno no sa ta kuantu sèn ta bai totalmente den e fundashonnan en kuestion, pero gobierno ta inkapasitá. Gobierno no ke hasi nada, gobierno no tin ni sikiera informacion di locual ta pasa lugar den e companianan kinan, pero toch gobierno ke bay cumpli cu Hulanda cu a lega op un decision pa bis'e corta riba carni di locual ta pasa den fundacionnan, den NVnan y tambe den e vennootschappennan y tambe den partinan cu ta companianan anonimo di gobierno. Gobierno no tin ningun informacion, pero e meta ta Hulanda pidi Kumpli ku landa, anto e konsekuensha ta pobresa, forsa di kompra ta bai atras i despues nos ta wak kon ta hasi. Anto esei ta di lamentá. P'esei awe korektamente e leinan a wòrdu di fluit bèk i e mester bin parlamento i ta spera ku ora e bin bèk e bin di un manera bon akabá ku e paña sosten di un mayoria den parlamento. Sí, mi tambe ta spera ku esaki ta e kaso sigur sigur, paso e ta un lei importante, manera bo a bisa tin e e spada di Damocles riba nos kabes pará awor aki. E ta hal bach sí pa nos promé ku dia diesocho pa kaba esaki, Anthony? Bon, no a kita albar, gobièrnu a usa kita afdwingbaar. Anto esei gobièrnu ta bai imponé riba pueblo tin asta un situashon hopi peligroso den leinan, artíkulo diesun Loke ta trata toezicht, bo bien ke drenta bo kas, el a bisa an bo kas no, pero otro kaminda si, ke men esei tambe ta no ta el sistema korekto pa ora ku bo ke logra bo meta, bo ta bin un menasa di drenta bo kas òf den otro partinan ku nan por haña bo es hasi uso asta di di forsa bruto òf manera ta yam'é na holandés sterke arm pa logra haña informashonnan ku nan ta buska. No, diálogo Kombersá, haña bo informashonnan, ehekutá lokual bo mester frekuente di afdwingbaar, etc. Esei no ta bai òp den un pais demokrátiko òf un pais ku ta respetá su mes. Awor bo por komprendé tambe si e kaminda ku gobièrnu ta sinti pará ku lomba kontra muraya, ku si no kumpli ku esaki, ka di gobièrnu no ta risibí e sosten ku e mester risibí, risibí, risibí. No, pero mi ta kere e mensahe ku ami duna na nòmber di Kem awe na den un entrevista, nos no mester kometé e mesun fayo ku nos a kometé ora a aprobá e lei di VVU. Pa e empleadonan ku ke sali promé ku nan kumpli seis sinku aña sali for di aparato públiko risibí sesenta, sinkuenta, kuarenta, trinta mil florin. Esei tabata un fout ku e lei ei tampoko tabata bon akabá. E tòg a apstá esei pa motibu ku hopi hende tabata yama mandatarionan, tantu ministernan komo e miembronan di parlamentu, i a bai esei nan a kai den e parti pa tuma desishon. Anto e leinan wòrdu publiká, ora un lei mester bira drenta na vigor e tin wòrdu publiká den un asina yamá publikasieblad, anto e ora ei e ta treed in werking. Kimente awo ku e lei ei a wòrdu publiká dia tres da siman pasá, awo numa esnan ta interesá pa bai pa kuminsá apliká i no manera ta algun hende ta ripití manera lora ku tin seis shen, ku tin sinku shen, ku kuater shen hende ku a pidi pa bai. No, gobièrnu a emití un formulario nobo ku a bin a base di nota van akrato mi ta mustra Javier esnan ku ta wak nos e dokumento nobo ku gobièrnu a pone pa ora e lei wòrdu publiká esnan ku ke bai tempran promé ku nan kumpli seis sinku aña nan tin ku yena e formulario ei i no esun ku nan a yena ku a yega total di seis shen shete shen hende ku ke bai. Sí, korekto. Papiando di VVU, manera bo ta bisa e lei ke pasa, na mi bisa un tiki, un tiki mankaron. Pero bo ta kere ku nos aparato públiko ta bai pèrdè hopi eksperensia dor di e lei aki? Bon, esei a tuma lugá un bia kaba. Ami ta kere un dies aña pasá nan tambe ta tin mesun idea na papia di afslanking di e aparato, pero aki banda nan bo ta slank af, aya banda bo ta hinka e den. Tin mas o menos awoki 4251 empleado públiko. E ta e ta grandi pa un aparato, mi ta kere no ta sistema tampoko pa bo pa bo slank af, anto por pone tur e forsa riba e empleadonan ku keda atras pa hasi e mesun trabou ku e 4200 nan ta hasi na e momento aki. Awoki empleadonan públiko e vèlt di enseñansa ta demotivá, no tin vakansia e keren, no tin ambtreden, no tin lump sum, no tin bevordering, no tin nada pa nan, anto gobierno papia di aumenta productividad. P'esey Partido KEM a presenta un proposicion pa pa paga vakansi e placa di di vakansi, mi ta kere djaweps awo ora reunion publico tuma lugar, e decision ta bay cay eden a base di e parti cu nos ta ban ta huntu ku esnan ku si ta keda kobra nan plaka di vakansi den e NV-nan pa empleado públikonan i tambe e vèlt di enseñansa tambe por kobra 3% e aña aki di plaka di vakansi, tres ta mihó ku sero. Otro aña atrobe bo ta kobra tres pero for di yüli di e aña aki bo ta paga rason di 6% di bo vakansiegeld. Anto otro aña bo ta kobra na yüni bo ta kobra tres a totalisá seis e ta budget neutral ke men abo a spar den dos aña pa bo haña 3% anto na aña 2023 bo ta bai kobra manera bo a bin ta kustumbrá kobra último añanan 6% di bo plaka di vakansi. Pero lo ta trata indexering i tambe e 3% di lump sum esei si den e den e e lei den e publicatieblad 2020 number 158 e den si ta para den e kaso aki ku esei ta konta te na aña 2023. Javier i esnan ku ta wak nos esaki ta e formulario ku gobierno a emití den lei ora esaki Ora e lei wòrdu publiká, esaki ta tene na vigor, anto esaki ta esun e formulario ku empleadonan ku ke bai tempran tin di yena, anto a bai esei bo por kuminsá konta ta kuantu ta bai, pero mi por bisa fe awoki ku e interes a ba a base di e inflashonnan ku AFO ta dunando i tambe ku e empleado públiko mes a bai buska mas inflashon, ku e lei aki no ta na su kombibensia, e ta na bo un algu ku ta lombra ku no ta oro. Bo ta tuma 60, 50, 40, hasta 30 mil, belasting ta kita un gran parti for esakinan, bo tin bo debenan, esta hipotek, banko, etc. Esei tambe ta wòrdu kitá, al final bo no keda ku nada, anto ora bo pone e plaka einan, bo mester ku paga bo AOW ku otro primonan na SOB, so bo relashon ku gobièrnu a terminá, anto e ora bo tin warda te ora bo haña seis, sinku aña pa bo kobra e penshon di behes ku ta 862 florin. Sí, korekto. Um, mi ke, mi ke bai, mi ke, mi wak un rato asina aki. No, sí, esaki. Um, paso ora nos wak bon, nos a papiando último dianan aki di lei, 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 pero E hende ku bosnan a bai serka dje pa buska e voto ei ta splika ke tin hopi doló, hopi nesesidat. Bosnan partido te asta a traha kas duna hende. Mi sa di hopi kaso kaminda señor Martinez a yuda den barionan. Di otro manera kos ku ultimo dianan aki entre partido kema lubida bario Anthony. Tin kos ku por ta mester mester wake up bek hinana pa laga hende tende ku bosnan ta bezig ke tu bai ku esakinan. No, mi ta kere e situashon a muda awoki. Bo ta den bario, bo ta den parlamento, anto den parlamento bo ta risibí e hendenan ku ke aserká bo pa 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 splika splika bo nan nan doló. No ku ken a bandoná bario, esei nunka nos ta hasi òf nos lo hasi, pero e trabou a bira awoki den den parlamento, p'esei Michelangelo Martinez ta bosifrá opinion di partido riba opinionnan ku ta mishi ku e pueblo aki i es mas lokual ta pasando awoki ta bolbe pone atenshon na e parti finansiero, ta bolbe pone atenshon na e parti ekonómiko. Anto leu ya leu ya ta lubida e pais social. Pero una bes gobierno Pisas dos sinta, maga e palabra, Kòrsou ta bai hala rosea atrobe. Ban bek riba riba e e karta ku boso a manda pa reunion ku lo tuma lugar djaweps próksimo riba vakansiegeld. Um, kada di gobierno por karga e idea ku boso tin aki? Korekto, pa e VVU, gobièrnu a reservá 39 mion florin, un fiansa òf un donashon di parti di APC, Algemeen Pensioenfonds Curaçao, ke men enanan bo tin 39 mion reservá. Pa lokual ta trata den e kaso aki vakantie-uitkering, gobièrnu a laga parti e siman aki pa parlamento kuantu suma tin reservá pa pa den e kaso aki e plaka di vakansi pa aña 2020 tin 9.1 mion reservá. Ke men esei ta a base ku e lei ku men kai mustra hoy a drenta na vigor seis luna despues ke men ku gobièrnu debe na empleado públiko i tambe onderwijspersoneel. Den e kaso aki di di seis luna ku ta totalisá 9.1 mion florin mas o ménos i pa aña 2021 ku ta e aña aki gobièrnu a reservá 18.1 mion florin. Si bo pone nan dos huntu ta 27.2 mion florin. Ainda si bo kite for di 39 bo sobra 12 mion florin mas o ménos. Pero mi ta kere a base ku lokual mi a splika hoy ku e kantidat di 600 Hende ku ta bai sali promé ku kumpli 65 aña ta ba, ke men lo bin plaka disponibel. Anto akinanan un bia mas Javier e Santo wak nos gobièrnu ta duna sèn na e ámtenar òf e onderwijzend personeel. Nan ta spar nan plaka, Nan plaka ta. Nan plaka ke men a spar tur luna nan ta paga p'e, anto nan stens ku na luna di yüni nan ta haña esei bèk intakto. Pero gobièrnu disidí riba preshon di Hulanda, pero mi ta kere ora e proposishon di Kemp ku ya kaba ta kla aworat ei Michelangelo Martinez a a mand'é pa mi un konsèpt pa mi tira un bista riba dje i tambe kaminda ta bon fortifik'é. Mi ta kere e partido polítiko representá den den parlamento aktualmente ku bai kontra di e proposishon aki ta kontra den e kaso aki pa trese igualdat i hasta solidaridat den e e partinan kaminda NV-nan ta kobra anto gobièrnu i onderwijspersoneel no ta kobra. Entonces esei ta un abuso di marka mayor. Kimen plaka ta disponibel, si e debe ta 4.000 miyon florin, si e presupuesto in deficit di 900 miyon florin, pa yega na 5.000 miyon florin, anto pa bo haña 8.1 miyon florin, kaminda e gobièrnu, e empleado públiko ta ta paga bo bèk, e ta bira beurscentraal, kimen esei no ta oumentá, lokual ku ya kaba ta strangulando e komunidat aki tantu riba debe nashonal i tambe riba presupuesto di gobièrnu di Kòrsou. Ta nifiká ku djaweps e promé moshon ku subi mesa ta boso moshon e ora ei? Mi ta kere mester bira un moshon di di ku tur sosten di tur partido representá den den parlamento i p'esei tambe mi a mira hoy ku Michelangelo Martinez a manda pa mi ku e ta aserká tur partido pa nan duna un opinion riba e proposishon, anto esei tin tin pasa bòl tu bòl den den parlamento pa asina ki unda be pasa manda e e resultado pa kaminda tin un voer uit e desishon, anto akinan keremi ku hopi mil amor e trahadónan ku ta bai traha èks ora èkstra por nada basta ku nan por haña meimei di yüni nan vakansiegeld di kua nan a bin ta kustumbrá di dje. Bon, aparte di di esaki òf di tur kos, e ta mustra tambe ku tòg ta krea, a purba na krea un brug di union den parlamento, pasobra boso ta den oposishon, ban spera boso ta haña sosten di koalishon pa ku e e proposishon aki. Korekto, e ta un proposishon hopi bon, pero bo bo tin kòrda Javier, esnan ta wak nos, Partido Kem tin un asiento, ku un asiento tur bia bo mester di ayuda di un òf mas frakshon. Solamente bo por hasi uso di bo derecho di hasi pregunta, manda karta pa gobièrnu i nan bo tin mester di ningun otro partido. Anto den e kaso aki un kombinashon a Michelangelo Partido Kem ta bai funshoná den parlamento. Esta esnan ku aserká Kem su frakshon ku kosnan na bista di pueblo ta firma. Anto tambe preguntanan di Partido Kem. ora nan ora Kemp pone su orea kaminda e kurason di pueblo ta bati. Ok. Mi ta mi ta warda esaki ora ku e moshon subi pa nos tambe por risibi un kopia di dje pa asina nos por publiká esaki djaweps próksimo. Ento formashon di gobièrnu. Abo tin basta eksperensia den formashon di gobièrnu. Bo tabata parti di diferente gobernashon na Kòrsou, te asta un bia na kabes komo lider máksimo, anke bo mes no tabata primer minister tempu ei, pero si den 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 Staten. Kon bo ta mirando tur e formashon aktual ku ta tumando lugá? Ki bo ta bisa ku ta bayendo bon, kiko por bai mas mihó? Bon, e siman aki mi ta kere ta e e e deadline pa mi ta kere pa djabièrnè e ultimo dia i e tema ke pasa djabièrnè awo ku gabinete Pisas dos huramentá den palasio di gobernador. E no tema ke pasa e siman aki ku ainda gabinete regional ta sintá den den fòrti. Esei lo bira dimas pasobra nos tin elekshon na mart, nos tin alumno di yüni awor ku ta tres luna despues, anto esei no ta sirbi demokrasia. Nos por husga ta screening a stroba, nos por husga ku e aserkamentu entre e partidonan ku ta forma e gobièrnu tabata falta di táktika, pasobra mi a bisa for di kuminsamentu no manda nòmber di un kandidato so, Manda nòmber di hendenan ku no tin intenshon di nombra nan, pero no manda un so sombra, nan ta bai double cross esun ei, anto bo tin bai kompletamente di nobo, bai bai pèrdè tempu, anto bo pèrdè tempu balioso pa bo asumí responsabilidat. Mi ta kòrda ku dia di ami mi a manda hasi nòmber di mi mama, di kua mi stima tantu, pa pa ora nan a a kibra mi a base di no pasa screening, un kos absurdo. Pasobra nan no por a gana mi den elekshon, a usa e tempu einan ku mi tabata envolví den un kaso ku te awe mi ta hura dilanti pueblo Kòrsou ku mi no ta metí, mi no tin arte ni parte den dje. Anto den e kaso aki ta bin usa despues un lei di screening pa bisa ku abo pasobra bo tin un strafblad bo no por bira un un minister den pueblo di Kòrsou su gobièrnu. Anto kada bia mi ta rekordá nan, Javier, I esnan ta wak nos, akinan ta wak Nelson Mandela. Nelson Mandela na Sur Afrika tambe, bo ta kòrda Pieter Botha, ku den e kaso aki no no por a parti un pan den e kaso aki ku Nelson Mandela. Kila hasi? El a bis'é, el a el a titul'é ku el a el a partisipá den sabotahe kontra pais. A bai esei, Nelson Mandela a bai 27 aña den prizòn aya na Afrika i un aña despues ku Nelson Mandela a sali for di prizòn, el a partisipá na elekshon di Afrika, el a bira presidente di un di e kontinentenan mas grandi na mundu. Anto akinanan algun hende ta bisa ku una bes bo tin un strafblad pa eternidat. Den kaso aki, bo no por asumí responsabilidat di gobièrnu, p'esei e lei di skina aki mester mester wòrdu kambiá pa nos bai bèk na e parti di demokrasia di nos pais. Tambe mi ta vosiferá pa mester bira tambe kla pa e pueblo aki ku esun ku ta skrin bo, meskos ku e tin derecho di skrin mi, wak mi bida kompleto, wak ki mi ta hasi, Asta de laatste kos ku mi ta hasi den e pais aki, mi tambe tin mesun derecho ku ne, so e ta mesun hende ku mi, pa ami tambe bai skrini, anto pa ami denunsiá ora mi kaba di investig'é, lokual ami haña pa bis'é e tampoko por okupá e funshon na kua e ta okupá. Nos a ripará den e último añanan kinanan, esnan ku ta pasa screening ta nan ta esnan ku ta kaba ku plaka di e pueblo aki. Wak Kaminda nos a likidá debe na aña 2010. Awor ku e debe ta igual ku e tabata promé ku 2010. Anto, unda eseinan ta? 900 mion florin di defisit riba presupuesto. Eseinan ku nan a bai un kaminda. Nan no a bai den pueblo, sino un tin desempleo, un tin pobresa, no tin hamber. Ke men un hende eseinan ei a bai den saku. Mi ta kere e promé tarea di Di meneer Pisas su gobierno ta ban bek manera lider politico di Kemp ta bisa ban un nulmeting, anto aki nan nan encarga Rekenkamer, encarga Ministerio Publico pa bai profundisa nan mes den locual nos ta kere. tin aktonan koruptivo a tuma lugá, anto pone esnan ku a hasi kinan paga bèk e plakanan aki na na komunidat. No por ta asina ku un grupo chikí ta pasa dor di e buraku chikí di e screening, anto un grupo grandi otro ta su beurt por ta hasi e buraku ei mas mal ku e no por pasa dor di e e sefta. Anto esei mi ta protestá na e último último rosé ku mi tin pa mi ekspresá mi desakuerdo i mi desapunto riba e manera ku ta atendé den e pais aki ku otro. Sí. Dos punto. Ora bo bisa ku pa esnan ku ta hasi, ku ta ku ta atendé ku e lei di screening ei, ku ta screen e kandidato, pa screen nan mes tambe, bo ta referí akinan na esnan ku ta den ehekushon di lei di screening òf men tòp di pais ku tin ku ta responsabel pa e lei di screening? No, bo tin bo tin algun organisashon ku ta indiká den e lei ku tin screen bo. Bo tin VDC, bo tin Openbaar Ministerie, bo tin e parti di salú, etcetera, etcetera. Te men al final bo no sa ta ken a skibi ku chamon di bo a base di horen zeggen òf a base di informant. Te men bo no sa ken ta informant, pero ta pone den anto a base di informantenan bo ta wòrdu kondená i asta bo ta wòrdu será. Anto ku nan no ta hustu ke men ami ke sa tambe ta ken a skrini Pa ami tambe pone mi inteligensia bai bai screen bo pa asina ki nos ta igual anto pa stop di abusa den pais aki kontra di e ser humano. Einan mi ta para. Si, e kos interesante pasobra mi ta kere tin hende ora den riba sierto stulnan sintá ku nan tin ku bandoná e stulnan ei. Bon, laga nos screen nan promé. Si, laga nos screen. Pero mi ta kere manera e lei e lei di screening ta awoki, es un 2012, Niun hende, niun hende biba den e pais aki, si bai apliká e lei di 2012, no por bira minister di den e pais aki. Si bo ruman ta hasi algu, bo no por bira. Si bo primo ta hasi algu, bo no por bira. Si bo mes ta hasi algu, bo no por bira. Anto no, no por. Anto un bia mas, mundu a demostrá kua paisnan Latinoamerika akinan, kaminda pueblo ta duna mandato na un presidente, i despues promé terminá su mandato di kuater aña, den e kaso aki aktonan di korupshon a a subi riba mes. Anto akinan mi ta kòrda kon Balkenende, promé minister di Hulanda, eks promé minister di Hulanda, tabata reuní kada bia riba teras di Silvio Berlusconi. Silvio Berlusconi ta un di e hòmbernan ku ta wòrdu kategorisá komo e mas korupto di Italia, Pero kada bia ora tin elekshon na Italia, ta Silvio Berlusconi e pueblo ta vota p'e. Anto Silvio Berlusconi ta bira minister president bek di Italia. Anto akinanan algun hende barika yen, algun hende ku ku sa nan ta mas samaritano òf nan ta mas papa òf ku nan ta mas santu ku ku papa di Roma ta bin un interesante den e pais aki. P'esei e lei mester igualdat. Bo ta scribi, mi tin nada contra, bo ta bai den tur mi relashi cu for di e mi nace te cu awoki, pero mi tambe mester tin e derecho y oportunidad pa bai den bo bida cu tur e partinan cu ami ta kere cu mester wordo investiga, anto e ora ey nos ta publica nan anto pa stop e conan cu ta tuma lugar den e pais aki. Javier, mi tin documentonan den poder. Kaminda mi ta mira kon hendenan ta duna instrukshon na Ministerio Públiko ku kopia pa gobernador di di Kòrsou pa investigá XYZ kompania pa haña resultado ku tin enval tirá den bo kas. Mi tin karta di eks minister di Hustisia, mi tin karta di eks minister presidente di Kòrsou ku ta duna un blanko chèk RST. Ministerio Públiko bai investigá, bai investigá, nan a kore rònt mundu pa buska unda Anthony Godett tin kuenta. Nan haña nada. Pero nan a keiru sí, nan a da keiru perhudio sí, nan a kondená mi sí. Anto ku nan kita un abuso i mas mihó. Anto kada bia ken ku ke por rabia mi ta sigui ekspresá nan, so mi no ke lokual a pasa ku ami pasa ku otro hendenan kometé abuso. P'esei ami ta papia ku e di sinku víktima a kai di e lei di screening ku for di 2012 ta wòrdu apliká den e pais aki i e lei aki tin wòrdu pone un banda bin ku un lei nobo kaminda demokrasia ta prevalesé. Sí, ora mi lo bisa aki bo a menshoná tambe awor Nelson Mandela i historia no ta asina ora ku nos mester bai nos mester bai na un sistema di skohe otro ora Anthony pasobra. Al final si nos keda den chambuká den sistema di koalishon, e sistema ku nos ta skohe aki, nos no mester bai pasa over, ma nan mi yam'é popularmente e reforma ku MFK yega di presentá algun aña pasá, pa nos ban skohe direktamente nos presidente di pais en bes di primer minister. Bon presidente bo bon bai so bo no bo no ta independiente pero mi kier si bo por skohe bo minister president. Of minister president si. Korekto so di no bira independiente nos a papia di presidente mi ta kere si mester ban kambia nos leynan di elekshon no solamente pa lokual ta pasando so lokual ta pasando awoki ta ora elekshon hoofdstembureau ta funshoná despues dje hoofdstembureau no tin tarea mas den pais aki te ora elekshon ta seri yega nan ta manda yama partidonan pa e kolor di lista, pa e numerashon di lista, pa organisá pre-elekshon, elekshon, despues nan bai drumi atrobe. Awor ku mi tin un lista aki nan, ta tin 998 hende riba e lista ku nan no sa unda adresa. Ke men for di awoki, for di awoki, Hoofdstembureau, Konseho Supremo Elektoral tin kuminsá manda yama e hendenan aki publiká den korant pa sa unda nan ta. Nan mester bai vakuná tòg? Mester wak den den un un parti esnan ku vakuná ku nan ta apresiá e belisanan. Pa pa un bèrgwensa di belisa ku nan tin un tio di mi, Daniel Teófilo Godet, ku tin mas ku 40 aña ku el a fayesé. Ke tu bai e e ta apresiá di belisa di votashon ku a tuma lugá resientemente na Kòrsou. Ota ku nan kinan nos tin kuminsá drechanan a independisá Conseho Supremo Electoral, pero no a dun'é su propio agendanan ku bo vota. E mester sum'é bastant, no bastant di kranshi, no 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 den kaso aki presupuesto duna dor di un minister ku ta imponé su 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 lokual e ke pa nan hasi na su nòmber. Ku nan nan ta protestá ku nan, pero kere mi ku ken den parlamento nos ta tende hopi kos ku lo wòrdu kambiá a base Michelangelo Martinez caminda el a presenta esakinan dilanti. Ok, Anthony, nos ora a cana yega, nos ta bay yegando nos 50 minuut nos kere conversa. Mi ta masha contento mes por a conversa cu bo. Na mi pidi bo esaki finalmente, e pregunta cu mi a haci ora ta pasa di Henry over di bario. Bo a conteste, mi ta comprende cu señor Michelangelo awor ta trabou ta den Staten, pero tin posibilidad pa toch un grupo di kem keda bai seka e hende ku no por yega unda ei. Esei ta bèrdat. Anto mi mi ta kere e mester esei tambe am direktivo ta awor ta reorganisá partido ta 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 am den kaso aki kon ta bisa am repasá resultado analisá resultado di elekshon wak kaminda bo ta debil fortifiká kaminda bo ta fuerte hasié mas fuerte i men barionan partido kem hamas ku ami ku Michelangelo i otro kandidatonan i esnan ku lo bini aserka nunka nunka ta lubidá e bario di kua nos a sali i men bario na nos kurason i men verwagt hopi kos di di bario pero pa un partido politiko den ta bario awoki en ta igual ku meskos ku tempu di elekshon awoki Ta ora hende yama bo, anto esei tambe telefonnan lo bira públiko pa hende por yama. Anto a base di yamadanan ku nan yama, sea Lou Martinez òf mi persona òf otro kandidato, ta traha sita ku nan, ta bai serka nan òf nan ta bini serka nos, nos ta tende nan, anto tin kosnan ku ku ta nos por yuda pero gobièrnu por yuda, nos ta trese esakinan na konosementu di gobièrnu pa nan wòrdu yuda. Anto akinanan tin trabou pisá pa wòrdu hasi Via di reda sosial ku ta haña supsidio di parti di gobièrnu pa yuda kosnan defisiensa defisiente den pueblo di Kòrsou su barionan. E barionan mester haña atenshon i manera e e programa e e akuerdo di gobernashon di PNP i MFK ta bisa awor ta beurt di pueblo i ken lo sòru pa e beurt e beurt di pueblo yega di bèrdat serka pueblo di Kòrsou. Gabriel danki pa e oportunidat e ora pasa lié pero mi ta kere e informashonnan a tabata al kaso si mi a traha papia di algun hende esei no tabata mi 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 intenshon dispensá mi pero mi mester papia e bèrdat ku semper mi a primintí mi tata defuntu ku lo mi papia e bèrdat i nada mas ku bèrdat i si den kaminda di bèrdat tin hendenan ku ta wòrdu ku ta obstakulisá e e vehíkulo pa yega e meta, dispensá mi pe nos ta dal bai te dia e pueblo aki wòrdu konsientisá ku e salbashon ta uni. Union, dialogá, mara huntu i bai dilanti pa solushoná tur problema ku ta obstakulisá e e baimentu dilanti aki di nos komunidat. Danki i for akinan tambe mi ta pidi pa Hulanda kaminda tin mayoria hungadó den selekshon di Kòrsou hasi e orashonnan nesesario so tambe ta yuda pa awenochi mas ki ratu Kòrsou sali vensedor ku su selekshon pa partisipá na e segundo ronda pa partisipá finalmente na Qatar 2022 kaminda e bandera di Kòrsou blou ku el waya aya na Qatar. Danki, bonochi i te otro okashon. Hey, Anthony, masha masha danki mes. Te otro bia. Kumindamentu pa mi na um, Lou i tambe señor uh, Vulling. Mi ta kere bosan ta haciendo un bon trabou sigur den parlamento. Spero ku bosan ta keda krítiko asina i sigui vociferá na nomber di e pueblo. Por cierto, mas ariba mi a mira ku en berdad señor Martinez ta haciendo un bon trabou. Mi no a ña word aki pasobra e tin un, e tin un tremendo medewerker. Bon, bon, e tin medewerker, e tin medewerker Joel Mateo. También ta un, un team no sa, anto tin mas hende tambe den, den, den e caso aki ku di partido ku ta, ku ta asesorá. También, o mira Lo Martinez, un team tin su tras, anto den e caso aki cualkier di teamnan ta vociferá opinion di partido, un direccion, un meta, un salvacion, e salvacion significa tur hende, tur hende riba e pais aki tin ku ban hala rosea bek pa por biba un nivel di bida apseptabel i no manera a bin ta pasa a tuma lugar e ultimo kuater añanan aki nan den nos pais. Pobresa, pobresa, hamber, hamber, desempleo, desempleo, ta basta e momento awor pa ban dilanti pa asina ki nos reskata nos pais. Awor si, danki Javier, ayo, te otro bia i un bia mas, bendicion di Dios. Ok, Anthony, masha danki mes. Tot un bia. Señor, esaki tabata señor Anthony Godett, uh, actualmente miembro di e fraccion di KEM, pero nos conoce como ex parlamentario, ex miembro di Consejo Insular, ex diputado, ex lider politico y hopi, hopi, hopi mas. Mi ta pidi bosan uh, atencion pasobra cu un bes aki, aki riba entrevista cu Giovanni tambe Germin lo bai entrevista Dani Soto. Entrevista aki ta bai ta cu un uh, Un e guy meneer Soto aki tabata un drugs crimineel, tabata hende cu droga antes y actualmente e ta un pastor. Un historia masha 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 bunita mes. Mi ta garantisa bosnan cu e ta un cos tremendo bo scucha ta bay ta na Hulandes. Pone atencion, ban scuchele, ban sostene nan, ban share e programa, pasobra e tipo di programanan aki ta esnan cu duna nos aliento tambe pa nos por sigui mirando of scuchando historianan cu ta mustra cambio den hende y ora nos papia di ley di screening cosnan di pasado cu nos a dje hopi dianan aki, mi ta kere e tipo di historianan aki ta mustra cu realmente hende por cambia. Anto mester duna hende den cierto caso sigur un di dos chens. Ami ta kere ta kinanan pa loke ta trata e Programa di awe, mañan ku Dios keme nos ta bisa bo kaba nos ta bai tin señora Giselle McWilliam, parlamentario pa partido man. Nos ta ban kombersá ku nan riba diferente topiko di aktualidat. Keme mi ta spera bo sta mañan ku Dios ke i mas ku klaro den oranan di mainta aya na Kòrsou. Tiko, manera semper mi bisa bosan tei, kòrda ora subi mañan mainta bis'é Javier a manda un brasa p'e. Pasobra nos no tin tempu di kombersá ku otro dianan aki, pero e fieldat i loyalidat di Tiko mi ta apresi'é Inmensamente. Awor si mi ta bai. Ayo, te mañana Dios ke.